Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi farradha alaina siyama Ramadan wa ghairaha minal arkanil Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi dzawil kiram. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Pertama-tama tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana uleh Allah nyang ka geupeuwajéb ateueh geutanyoe puasa Ramadan, salah saboh daripada rukun Islam, dan meunan cit rukun-rukun Islam nyang laén, seumbahyang, zakeuet, ék haji. Kemudian, rahmat dan sejahtera selalu uleh Allah geubri kepada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, kemuliaan daripada ulôn tuan kepada seluruh para jamaah nyang ka berhadir pada malam nyoe, yaitu malam phon Ramadan. Oleh Nabi geukheun bak saboh hadis, "Idza halla hilalu Ramadan, sahal arsyu wal kursiyyu wal malaikatu wa ma dunahum, yaquluna, 'Tuba li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bima indallahi ta'ala lahum minal karamah.' Wastaghfarat lahumus syamsu wal qamaru wal kawakibu wat tuyuru fil hawa'i was samaku fil ma' wa kullu dhi ruhin ala wajhil ard fil laili wan nahar illa syayatin alaihim la'nah. Fa idza asbahu la yatrukullahu ta'ala ahadan minhu illa yaghfiru lah." Oleh Nabi geukheun bak saboh hadis, "Idza halla hilalu Ramadan." Apabila ka trok bak malam phon Ramadan, nyoe keuh malam nyoe, sahal arsyu, diklik uléh aras, wal kursiyyu, uléh kursi, wal malaikatu, dan uléh seuluruh malaikat, dan nyang laén-laén, peue nyang geudeumpik uléh seuluruh makhluk-makhluk Allah nyang mulia-mulia nyan, geukheun, "Tuba li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bima indallah lahu minal karamah." Bahagia that-that. Nyoe geukheun lé aras, kursi, lé malaikat. Ya, bahagia that-that bagi umat Muhammad deungon barang-barang nyang ka geuseudia di sisi Allah bagi mereka minal karamah, daripada keumuliaan-keumuliaan bak Allah. Wastaghfarat, dan dilakée amphon bagi mereka umat-umat Muhammad uléh mata uroe, uléh buleuen, uléh bintang-bintang, uléh cicém-cicém nyang teureubang dalam udara, uléh eungkôt-eungkôt nyang na dalam ié, uléh tieb-tieb nyang na punya nyawöng di ateueh peurmukaan bumoe. Bandum dilakée amphon keu umat Muhammad deungon trok 1 Ramadhan. Fil laili wan nahar, uroe malam dilakée amphon. Illa syayatin, keucuali syaitan-syaitan, alaihi laknatillah. Nyoe syaitan deungon trok Ramadhan, nyoe han dilakée amphon geutanyoe. Pakon? Kareuna geupeugah bak hadis laén, hadis Rasulullah, apabila trok 1 Ramadhan, oleh Allah seluruh aneuëk-aneuëk Iblih, syaitan-syaitan geuranté bandum deungon ranté beusoe. Maka jih deungon trok Ramadhan nyoe, jih nyang hana rhoh lakée amphon geutanyoe. Jih nyang paleng beungéh, nyang paleng palak keu geutanyoe deungon trok buleuen Ramadhan. Tapi benda-benda laén bandum lakée amphon keu geutanyoe deungon trok buleuen Ramadhan. Fa idza asbahu, apabila ka beusuboh-suboh geutanyoe singoh suboh, la yatrukullah, hana geutinggai lé Allah siapa pun keucuali bandum ka geupeuamphon desya lé Allah keu ureuëng nyan. Lalu geukheun lé Allah bak malaikat-malaikat, "Hai malaikat Lôn, ij'alu salatakum wa tasbihakum fi Ramadan li ummati Muhammad alaihi salam." Nyan ban geupeurintah lé Allah, "Hai malaikat-malaikat, peujeuet lé gata seumbahyang gata." Kareuna na malaikat nyang seumbahyang-seumbahyang, seulalu dalam seumbahyang. Dan tasbeh-tasbeh gata seulalu dalam tasbeh. Nyang bak buleuen Ramadhan nyoe peujeuet pahala nyan keu umat Muhammad. Ha, nyoe dum geuanjur lé Allah bak malaikat-malaikat. Ibadat-ibadat malaikat buleuen Ramadhan geuhadiah pahala keu geutanyoe umat Muhammad. Nyoe dum keumuliaan buleuen Ramadhan. Sehingga na saboh ceurita. Seusunggoh sidroe ureuëng nyang nama gobnyan Muhammad. Nan gét that, lagée nan Nabi. Tapi seumayang tan, sapeue tan di gobnyan. Nan mantong lagée nan Nabi, nyang nama gobnyan nama Muhammad. Kana la yusalli qattu. Gobnyan hantom peureunah geuseumayang meusagai. Walaupun na lagée nan Nabi, pokoknya hantom geuseumayang meusagai. Lalu fa idza dakhala Ramadan, apabila trok buleuen Ramadhan, lé Muhammad nyan yuzayyinu nafsahu, geuhias droe gobnyan deungon peukaian-peukaian, deungon beubewan, lalu geuseumbahyang, geuqadha seumbahyang-seumbahyang nyang ka luput. Nyoe watée trok buleuen Ramadhan. Padahai barokon meubé hana seumbahyang gobnyan. Meunan trok buleuen Ramadhan ka geupeuhias droe, ka bajée dhit, pakék beubewan, dan meunan cit geuseumbahyang geuqadha toh nyang ka luput-luput. Lalu faqila lahu, na ureuëng kheun bak gobnyan, "Memang ganji, hai kana barokon hantom bé teuga seumayang. Óh lheueh nyan ka bajée dari that ka, nyang ka geubeuh beubewan ka geuseumayang, ka geujak qadha seumayang." Lalu geukheun, na ureuëng kheun ngon gobnyan kheun, "Lima taf'alu dzalik?" Laén that lagoe droe lawét nyoe. Nyang ka dari that ka, ka neujak seumayang, ka neujak qadha seumayang barokon hantom meubé, lalu geukheun, "Hana tateupeue gata, hadza syahru taubat, syahru rahmah, syahru barakah." Hana tateupeue gata, nyoe buleuen taubat, nyoe buleuen geujok rahmat lé Allah, dan buleuen geubri beureukat. Asallahu, moga-moga Allah, ayyujaziwani anni bifadlihi, beugeupeulewat ulôn peue nyang ka lôn keureuja-keureuja barokon ata brôk, nyan beugeupeulewat mandum nyan bék geukira lé lé Allah. Ya, jadi bék na lé lam buku Allah buet brôk droe nyan, bifadlihi, deungon karonya Allah. Maka kareuna nyoe kheueh peugah, trok buleuen Ramadhan, ha, lôn ka lôn hias droe, ha, pakék beubewan, lôn seumayang, lôn qadha nyang ka luput, kareuna buleuen nyoe buleuen rahmat. Keumudian lalu treb lawét óh lheueh nyan, rupanya Muhammad nyan ka almarhum, ka meuninggai. Famata, lalu ka meuninggai gobnyan, faru'iya fil manam. Lalu na dilumpo lé ngon gobnyan lam teungeut. Faqila lahu, geukheun lé ngon bak gobnyan lam teungeut, "Ma fa'alallahu bika?" Peue nyang ka geupeulaku lé Allah keu gata? Geuseuôt lé gobnyan, "Ghafara li Rabbi, Ka geupeuamphon uleh Allah keu lôn, bihurmati ta'zimi Ramadan. Gara-gara lôn hormat, gara-gara lôn peurayeuk buleuen Ramadan nyoe. Ya, kareuna barokon gobnyan cit lalu lam maksiet, deungon trok buleuen Ramadan, gobnyan ka geutobat, ka geuibadat keu Allah. Rupanya deungon keuleubihan, deungon keuhormatan, peurayeuk lôn buleuen Ramadan geusampôh bandum lé Allah desya ulôn. Berarti nyoe ka lahé, walaupun lam lumpoe nyoe han jeuet keu dali. Ya, tapi ka dibuktikan oleh hadis-hadis Rasulullah bunoe, bahkan bunoe takalon aras, kursi, malaikat-malaikat geulakée amphon mandum keu umat Muhammad watée trok buleuen Ramadan. Haka teuntée umat-umat nyang na peurayeuk buleuen Ramadan. Maka kareuna nyoe kheueh geutanyoe malam nyoe ka idong malam phon Ramadan, peurtama-tama bék tuwoe geutanyoe niet puasa Ramadan. Ha, kareuna nyoe malam phon. Memang seubeutôi jih peue nyang geukheun puasa. Jadi nyang geukheun puasa, geutanyoe meuneugahkan makan, meuneugahkan minum, meuneugahkan jimak, meuneugahkan tuntot peuteubiet mani. Ya, boh peuteubiet mani ngon jaroe droe, ngon jaroe ureueng inong, nyoe geuteugah. Dan geuteugah tuntot muntah. Culok-culok lam babah uroe-uroe jeuet jitem muntah, nyoe geuteugah. Nyoe nyang puasa, nyan makna puasa, meunahan. Ya, tathon nibak makan, thon minum, thon jimak, thon sengaja mengeluarkan mani. Hana sie meulumpoe. Dan sengaja tuntot muntah. Culok-culok lam babah jeuet muntah. Pajan nyang geuthon nyoe? Dalam watée nyang ka ditentukan. Itulah mulai teubiet fajar hingga lôb mata uroe. Nyan nyang bék. Beuseureuta beuna niet. Nyan nyang kheun puasa. Jadi tathon ata padum peue bunoe, yaitu na geutanyoe thon limong peue bunoe dalam watée nyang ka teuteuntu, beuseureuta beuna niet. Nyang keu bék tuwoe-tuwoe geutanyoe niet, ya, mulai malam nyoe hingga seuterus jih. Teuma ék seb, ék nan mantong dalam puasa geutanyoe, nyoe hana seb. Ya, kon ka teuteugah limong macam nyan, beuseureuta ka na niet, nyoe gohlom sampoereuna. Tapi bagi ureueng puasa, na adab-adab laén nyang han sampoereuna puasa, keucuali deungon adab-adab nyan. Antara laén nyang paleng peunteng, ya, bak geutanyoe puasa, lheueh tathon ata limong macam bunoe, nyang paleng peunteng, peurtama-tama geutanyoe peulihara lidah. Ya, bék meutulet, bék meuupat, dan bék tamuk-tamuk babah tanyoe barang hana beureupaedah. Maka jih göt that buleuen Ramadhan, geutanyoe beumeuteumeung khatam Quran. Ha, leubeh-leubeh lawét nyoe, jak keunoe jak keudeh pih han tajeuet jak tanyoe, ha, duek i rumoh keudroe, meunyoe hana jak ho laén, baca-baca Quran keudroe tanyoe. Nyoe teumasok ka tapeulihara lidah. Keumudian, tapeulihara mata, tapeulihara geulinyueng. Peulihara mata nibak tadeungoe-deungoe, peulihara geulinyueng nibak tadeungoe-deungoe nyang hareuem. Tapeulihara mata nibak takalon nyang hana haleue. Dan meunan cit bak barang-barang nyang kira-kira hana memberi faedah. Meunan cit tapeulihara pruet geutanyoe daripada tapajoh ata hareuem. Leubeh-leubeh bak watée geutanyoe buka puasa. Nyoe peunteng that. Jadi kon ék seukadat tathon bunoe, nyang paleng brat lom tapeulihara pruet geutanyoe daripada tapajoh ata hareuem, leubeh-leubeh bak watée berbuka puasa. Maka oleh kareuna nyoe kheueh, oleh seubahagian ulama salaf, oleh sahabat-sahabat jameun, geukheun lé gobnyan, "Apabila ka gata tapuasa, fandur ala ayyi syai'in tuftiru." Ha, gata ka tapuasa, kheun lé sahabat, takalon lé gata ateueh barang mana suatu gata berbuka puasa. Ha, kareuna bék sampai gadôh pahala puasa geutanyoe. Meunan cit tapeulihara seuluruh anggota-anggota daripada takeureuja ata hareuem. Maka disinoe kheueh oleh Nabi geukheun, "Kam min shaimin laisa min siyamihi illa ju' wal atash." Ya, le that kheun Nabi, ureuëng puasa ka geutheun ata limong macam bunoe. Makan, minum, jimak, tuntut muntah, dan tuntut mengeluarkan mani. Ka geutheun, nyan ka puasa ilée. Kam min shaimin, ya, padum na le kheun Nabi, ureuëng ka geutheun ata limong macam bunoe. Ata puasa ka geutheun limong macam bunoe, beserta na niet. Laisa min siyamihi illa ju' wal atash. Hana nibak theun ata limong macam ureuëng bunoe, keucuali deuk grah mantong kheun Nabi. Ha, keucuali deuk dan grah mantong. Maksud jih, pahala hikmah-hikmah dalam puasa hana meuteumé. Maka nyoe kheueh adab, ha, nyang paleng untuk sampoereuna dalam ibadat puasa geutanyoe, nyang kheueh, ha, tajaga lidah, jaga mata, jaga geulinyueng, meunan cit tajaga pruet geutanyoe daripada nyang hana geupeuhaleue dalam agama geutanyoe. Seumoga deungon ka tapeulihara nyan, baru ka meuteumé dalam hikmah puasa singoh nyang uléh Allah, nyang geujok pahala puasa nyoe langsong keudroe lé Allah. Kareuna puasa nyoe teumasok ibadat rahasia. Ya, seubeutôi jih nyang ibadat kon puasa mantong, ata Allah. Seumbahyang ata Allah, boh zakeuet ata Allah, ibadat laén mandum ata Allah. Tapi Nabi Allah neukheun bak hadis kudusi, lafai bak Nabi makna keu Allah, "As-saumu li." Puasa nyoe ata lôn kheun Tuhan. Ma seumayang teupo, teubeutôi jih seumayang ata Tuhan cit. Ma pakon geukhususkan puasa ata lôn kheun Tuhan? Kareuna nyoe puasa ibadat batin nyang hana soe teupeue, bahkan malaikat hafazah sendiri geutanyoe puasa hana tateupeue. Nyoe malaikat hafazah sendiri. Hana lahé. Hana lahé ibadat puasa nyoe bak aneuk Adam, dan pih hana lahé buet-buet tanyoe, sehingga meunyoe lahé geucetet buet nyoe lé malaikat hafazah. Tapi hana lahé, maka jih kheun Tuhan puasa ata lôn, dan lôn nyang lôn balah langsong pahala nyoe. Maksud, hana lam buku malaikat. Ya, pahala puasa tanyoe. Bandum nyoe bak ileumé Allah. Tapi deungon na, ya, adab-adab nyang geutanyoe tinggaikan toh-toh nyang ka geutam-tam dalam agama geutanyoe. Ha, seumoga deungon na adab nyan baru sampoereuna dalam ibadah puasa tanyoe. Maka malam nyoe, ha, bék tuwoe-tuwoe, ha, seurah geutanyoe niet, ha, kareuna nyoe malam phon dan tiep-tiep malam. Ha, kareuna puasa Ramadan nyoe puasa wajéb, nyoe beujatoh niet beunyoe watée malam. Ha, seubalek meunyoe puasa sunat, ha, nyoe jeuet taniet geutanyoe bak watée uroe, bak saboh peundapat seubeulom keulincir mata uroe. Ha, tapi puasa wajéb nyoe musti beujatoh bak watée malam. Ha, maka bék tuwoe-tuwoe niet, kadang-kadang teuk tahu hana jaga, niet ngon jinoe tanyoe. Ha, seumoga ibadat puasa bunoe ka tatheun limong macam beuseureuta ka taniet. Maka nyoe ka kheun ureuëng nyang puasa. Ha, keumudian, seudeukah ikhlas tanyoe Ramadhan goe likot bak thon 2019, ha, beurjumlah bandum 86.654.000. Ya, seudeukah ikhlas goe likot 86.654.000. Bandum seudeukah ikhlas nyoe ka geutanyoe paké bak musala tanyoe. Ha, bak di ateueh tingkat dua idéh, jinoe pih teungoh direlit, ha, bak binéh-binéh musala. Ha, maka keumudian seudeukah ikhlas nyoe, ha, ka lheueh meupaké bandum, ha, bak musala. Inoe keu mantong, leubeh kureueng. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.